none kandi ngiye kwa Feza kandi ndihuta birihutirwa waretse ibintu nk'ibyo ngibyo ukanyingurira kandi ukanambikira n'ibanga. Iryo banga ntajya ufite ahantu kubika ibanga haruzuye umutwe wanje hari furu cyangwa nkandire ufite ifaranga se nise nagumbwiye ko papa yaguhe none so ni wewe Dukurikire so ni wewe ndi ko wancika ugo muncike naye ampaye ayasubira yambwira ndayagaruka nisundi weramangayikira warambyaye waretse nkigendera ukambikira ibanga none sina natinde ntago byo ngibyo bihagije natangaje sine wowe nimba wabona so wakubwira ngo guma mu nzu ugume nkureberere nukubera iki arakulovinga nurulova umuvyeyi none kubera ko ndi kuguma hano ubwo nawe urandovinga urandovinga ngani utandovinga reka ngende sinkurovinga kubera iyo ndakurovinga mana kujabukije ukambuka wagenda papa angumishano ko yakandovinga arakurovinga none nawe ugiye kungumishano kubera ko ndovinga ndakurovinga kubera amafaranga sompa ndi muri love n'amafaranga jewe sindi muri love na wewe byumve rero ndi muri love n'amafaranga naje hano kubera amafaranga reka nise nundi ni muri love n'amafaranga ko mapapa yangije kuyagwa watse nkigendera so manje je ndi